Peb tuaj peb hnub peb ua tag li no. Cov npau no cov peb piaj ua ntsho, cov npau nrov tsob qhov tom no, tsob qhov no. Peb sawv tag sib pab na cov npau no. Saib tus fence tus peb ua sab kawg tib zog no. Sab tid na, ub tid cov nyog tid yog cov fence sab tid, cov fence no yog cov peb ua na, cov fence dawb dawb ntau tid no yog cov peb ua. Lub tsev puag tid tib puag qhov peb ua yog, lub tsev puag tid yog lub tsev no peb ua. Lub no, lub no lub peb ua na. Lub no peb ua tau lub kawg. Lub no yog lub peb ua khav puas taw ib hoob ib hoob peb thiaj dlub muaj ib hoob ib hoob os nyob huv. Peb ua tsam peb muab av puab kuv tab sab kawg av nyas kawg.